Musi ri tshi kha ḓi vha kha ḽeneḽi fhungo, zwa zwino ri livha kha nyambedzano yashu na vhaofisiri vha zwa mulayo Vho Advocate Vho Romeo Nthambeleni na Vho Mashudu Malabi Dzhangi u bva kha tshiimiswa tsha zwa vhutshutshisi. E, ndi thome nga Vho Nthambeleni uri a, mulandu wo raliho u nga dzhia tshifhinga tshingafhani uri tsengo i thome nahone i khunyeledzwe? Ya, ndi khou livhuwa no muhashi na na vhaṱaleli vhoṱhe. Zwine ra nga zwi sumbedzisa ndi zwa uri ri nga si tou vhea zwifhinga zwa uri u nga dzhia tshifhinga tshingafhani ngauri ri khou sedzana na mulandu une ndi wa ndi wa bulayo and ndi mulandu une wa vha muhulwane. Zwino hu a ḓivha na dzi ṱhoḓuluso dzine dza vha dzi tshi khou itiwa nga mapholisa dzine dza nga dzhia tshifhinga. Zwino hu nga ḓivha na tshifhinga tshinzhi tshine mulandu wa ri u tshi ya musi u tshi ya khothe wa vha u khou fhiriseliwa phanḓa uri dzi tsengulusiso na dzi ṱhoḓulusiso dza mapholisa dzi thome dzi fhele. Zwino then musi hezwi zwo fhela musi state tshi ready vha ḓo kona uri vha ye phanḓa na mulandu, mulandu ri kone u vhona trial i tshi khou thoma uri i ye phanḓa. Ndi nga ndi zwine ra nga amba zwone. Zwino mulandu wo raliho arali muhumbulelwa a nga wanwa mulandu, kanzhi tshigwevho tshi nga vha tshingafhani? Tshigwevho ro sedza uri miṅwaha 25 years na u ya nga fhasi zwi tshi ya nga uri uyu muthu ndi lwo thoma a tshi ita mulandu wo ralo na. Zwino hezwi ri khothe hu avha na dzi mitigating na dzi aggravating circumstances. Zwino u ya nga hune vhonamilayo vhawe vha ḓo vha vho mu imela ngayo zwi ḓo ya nga uri no tshigwevho tshine a khou pfhi u khou tea uri a tshi wane ndi tshifhio, mara ro sedza kha miṅwaha yeneyi yo bva kha 15 u swika kha 25. Vho Nthambeleni, mulandu hoyunoni u khou vhonala vhathu vhanzhi vha na dzangalelo khawo nga lwa, nga, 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 nga lwa mulayo, nga lwa mulayo zwi a swika naa hune tsheo ya khothe ya ṱuṱuwedza ya ṱuṱuwedziwa nga zwine vhathu vha khou amba zwone naa kha vhudavhidzani ha nnyi na nnyi? Zwavhuḓi vhuḓi zwine zwa tea uri zwi itee ndi zwa uri muhaṱuli ho ngo tea uri a thetshelese zwine zwa khou ambiswa zwa khou ambiwa nnḓa, mara musi a tshi dzhia Zwino tshigwevho a tshi dzhia vhukando u fanela u sedza hezwi zwine ra zwi vhidza uri ndi dzi interest dza community. Zwino hezwi ri tshi ri u khou sedza interest dza community u vha khou sedza zwezwi zwine ra khou amba ngazwo uri haya mafhungo a u tambudziwa ha vhafumakadzi ndi fhungo ḽihulwane fhano Afrika Tshipembe. Zwino ahuna khothe ine ya nga ri i tshi khou dzhia tsheo ya sa lavhelese fhungo ḽo tou raloho muhasho. So ndi fhungo ḽine ḽa vha na ndeme nga maanḓa. Zwino lushaka heḽi fhungo ḽi tshi khou lu sala murahu ngauralo na khothe i a ḽi sedza uri hu tea uri hu dzhiwe tsheo ine ya ḓo vha tsumbo kha lushaka uri na muṅwe ane a vha khou tama uri a nyaga u ita mafhungo o raliho a zwi ḓivhe uri no ṱhamu ya hone i ḓo vha ine ya vha ya ndaṱiso ya khulwane nga maanḓa. Zwino ri ḓo ḓa kha Vho Mashudu Malabi Dzhangi. Hu pfala uri vhege yo fhelaho mufu o ya a thuthisa mulandu we a vha o hwelela munna wawe tshifhingani tsho fhelaho. U ya nga ha vhone, vha vhona u thuthiswa ha uyo mulandu zwi na vhuṱumanyi na lufu lwawe? Ndi madekwana. Zwe zwa itea vhege yo fhelaho, hoyu mufu o ḓo kwama ofisi ya vhatshutshisi fhaḽa khothe ya Ṱhohoyanḓou uri ene na mufarisi wawe vho dzudzana kha mafhungo avho a u tsha na dzinndwa, vho farelana nahone vha khou anḓana. Vho dzhena kha tshipiḓa tshiḽa tshine tsha vha tsha mitigation hune ha itiwa agreement. Vha fhedza a dzhiiwa a dzhena khothe a ṱalutshedza na khothe uri a hu na uri a nga dovha a bvela phanḓa na hoyu mulandu. Ndi zwone zwo iteaho hanefho, ndi tshone tshipiḓa tshe a tshi thoma u tshi ita nga Ḽavhuṱanu. Ho vha hu ḓuvha ḽe hu mulandu we a vha o ḓa ngawo uri u transferiwe kha khothe ine ya vha ya tsengo zwa vho ḓo guma zwo itisa zwezwo. Vho Malabi Dzhangi, zwavhuḓi vhuḓi muhumbulelwa u khou hweswa milandu ifhio nahone vha pfa vha na vhuṱanzi vhu fareaho naa vhune ha nga swikisa kha tsengo? Mulandu une a khou hweswa wone ndi wa bulayo zwa zwino. Naho hu uri ri khou zwi ḓivha zwa uri ḓuvha ḽa musi mufu o no lovha a tshi khou ṱoḓiwa, munna wawe o ḓa ya tshiṱitshini tsha mapholisa a tshi khou yo vhiga uri a vule dokhethe ine ya vha ya missing person. U swikela mapholisa vha tshi ḓo ya muḓini wawe vha vha khou thoma u ita ṱhoḓuluso haningei vha vho ḓo wana mufu haningei. Zwino zwi amba uri ri tshi ḓi ya phanḓa u ya nga ṱhoḓisiso dza mapholisa na dzi charges dzi nga kha ḓi tshentsha kana ha ḓo vha na dziṅwe hafhu. Ndi zwone zwine a khou livhana nazwo zwa zwino. Vho Malabi Dzhangi, a vheiwe sa vhatshutshisi ni a swika naa hune na dzhia zwine vhathu vha khou posa kha zwa vhudavhidzani ha nnyi na nnyi sa vhuṱanzi naa tshifhingani tsha tsengo? Ee, ri nga ṋea tsumbo kha muṅwe mulandu wa dokotela we a vhuya a vhulawa Mankweng nga boyfriend yawe kha miṅwaha yeneyo yo fhiraho nga ri ndi vho 2019 haningei. Zwo ḓo vha zwi khou itea ndi zwa uri boyfriend o vha a khou ita vhudavhidzani na khotsi a mufu a dovha hafhu a dovha a amba na mufu uri u khou ḓo a vhudza na khotsi uri ṅwana wavho hoyu vho mu dzhenisa tshikolo vha ḓo fhedza vhona vha si tsha ḓo mu vhona a vha nga ḽi tshelede yawo u ḓo fhedza a mu vhulaya. Ndi vhuṅwe ha vhuṱanzi he mutshutshisi a vhu printer a dzhena naho khothe ngauri zwithu zwo dzhena kha vhudavhidzani vhathu vha funa u zwi ḓivha uri a zwi nga thuthei hu na nḓila nnzhi yo uri hezwiḽa zwithu zwi retrieviwe zwi dovhe zwi shume. O, mbudziso kha vho heyi ndi khou i livhisa kha vho kha vho Nthambeleni uri mulandu hoyu u khou vhonala vhathu vhanzhi vha na dzangalelo khawo nga nga lwa mulayo zwi a swika naa hune tsheo ya khothe ya ṱuṱuwedza nga zwine vhathu vha amba zwone kha vhudavhidzani ha nnyi na nnyi? Ya, ndo livhuwa nga maanḓa nda nda ndo no sumbedzisa uri musi khothe i tshi dzhia tsheo i nga si ri a i khou sedza zwithu zwine zwa vha zwi tshi khou itea nga maanḓa nnḓa ri khou sedza heḽi fhungo ḽa u tambudziwa ha vhafumakadzi fhano no Afrika Tshipembe. Ro zwi vhona na nga tsumbo ya case ya Oscar Pistorius Mashe uri zwo sumbedzisa uri khothe i ya vha na ndavha na zwithu zwine vhathu vha vha khou zwi amba na nga nḓila ine lushaka lwa vha lu khou sedza ngayo mafhungo. Zwino a zwi influence khothe mara khothe ya zwi lavhelesa i tshi khou sedza zwine zwa vha zwi khou itea nnḓa uri hu na hu na u lila hune ha vha khou amba uri vhafumakadzi vha khou tambudziwa. Zwino hezwi i tshi dzhia vhukando i vho yo sedza mafhungo hanefha uri hu fanela uri hu vhe na tsumbo kha lushaka, lushaka lu vhone uri mulayo u khou dzhia vhukando wo ḓiimisela ende vhukando vhune ha vha ha vhukuma muhasho. Ro livhuwa Vho Nthambeleni na Vho Malabi Dzhangi, vho vhe vhusiku havhuḓi. Ndaa. Ro livhuwa.